razu jednego Fredek Gruz przyniósł na Pastwisko wieść, że fryzjerowa się puszcza. Doganiając krowy do ból, już z daleka krzyczał: fryzjerowa się puszcza! Fryzjerowa się puszcza! Niby nic takiego. Stale któryś z chłopaków przynosił taką wieść na Pastwisko. No tam da się puszcza, da się puszcza. Z kim, jak, gdzie, po co? Wynikało z tego, że wszystkie we wsi się puszczają. Ale jak to tak, Fredziu, że wszystkie? Ano bo wszystkie, a najwięcej w świętego Jana, kiedy woda w brzegach dopiero co uszczona. Przejść się brzegiem o północy to jęczą, wyją, jakby jak krzakami zawiewał. Panny młode puszczają się na weselach i druhny na ostatek. Co myśli ta? Pana młodego w świnie spiją, panna młoda hula. A z którym tylko hula, to do stodoły z nim trzeba by. Za wilkiem. Nawet jak krew na prześcieradłach, to z gęsi. Lecz fryzjerowa, to co innego. Nie chodziła w pole, nie plewiła, nie doiła krów. Fryzjer strzygł, golił, a ona tylko ondulacje, manikir. Codziennie chodziła po wsi wystrojona, codziennie w innej sukience, na wysokich obcasikach, wargi na czerwono, paznokcie na czerwono, głowa cała w kruczych lokach. No nie było chłopa we wsi, żeby się za nią nie oglądał. Dopiero Fredek. Fredek w południe poszedł wykąpać się za zakręt. Przywarł za krzakiem i oczom nie wierzy. Na samym środku, na płyciźnie, fryzjerowa goła! Chłopaki, jakie cyce! Jak wasze głowy! Zaczęła się tam mydlić, jeździła po brzuchu, pod rękami, po cyckach, a najwięcej to tam. Jeździła, jeździła, narobiła sobie tam piany. I zaczęła się kołysać. Przód, tył, przód, tył. Pomyślałem sobie, co tak tłucze tę dupę. Fale się zrobiły, jakby łódką bujał. A ona tak jeździła, jeździła i stękała. Myślałem, że się chce utopić. No, głupia czy co? No topu się na takiej płyciźnie. Już miałem skoczyć, a tu jak nie miałknie. No i tak leży. Grzbietem. Brzuch do góry. No jak ryba. Woda ją niesie. No. I tak zakochałem się we fryzjerowej.